Tribunál mantein desizaun suspensaun tinan 4 ba arguidu MSDC ne'ebé xoke mate Jiselma Maria Fátima. Tribunál Primeira Instánsia Dili Segunda ne'e hatún ona desizaun ba rejulgamentu kazu Jiselma Maria Fátima, ne'ebé mak hetan xoke husi arguidu MSDC, iha loron 13 fulan Marsu tinan 2025, iha Delta loja Funan Buras nia oin. Desizaun iha rejulgamentu ne'e, tribunál mantein desizaun antes ne'ebé aplika pena prizaun tinan 3 suspende ba tinan 4, termu identidade rezidénsia, no indemnizasaun ba família matebian 5000. Tuir observasaun GMN hafoin ofisiál justisa fó esplikasaun kona-ba despaxu tribunál ne'e, família matebian imediatamente halo reajen hasoru tribunál tanba desizaun ba arguidu mantein. Matebian Jiselma Maria Fátima nia aman la simu desizaun ne'e, no sei hato'o sira-nia lamentasaun ne'e ba Tribunál Rekursu no Parlamentu Nasionál. Desizaun ohin ami mai to'o ne'e, la'ós fó fali ba kastigu, maibé fó nia tahanan ruma. Epá, inísiu primeiru nusá imi la reaje ne'e. Imi haruka ami hasai rekursus, atu ha'u-nia oan animál ida. Hanesan animál ida be, nia hakat ba zebra cross nia laran, prontu, ha'u xoke kan, buat sira la ko'alia ba nia. Ha'u sei la toba dukur nafatin. Ha'u tenta, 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 atu bá fali, bá Tribunál Rekursus, atu husu fali. Oinsá prosesu laran. Só kalau perlu ha'u sei bá to'o Parlamentu para atu husu to'ok. Lei ne'e iha ka lae? Lei ne'e ha'u xoke ema iha cross zebra ne'e iha ka lae? Ita-nia José Gonçalves, hanesan juís, hanesan ha'u-nia maun-alin materiál sira. Nia tunda ami bá mai, nia lohi ami, nia lohi ami de'it. Nia halo ha'u hanesan boneka. Ha'u la hatene, keta señór José Gonçalves ne'e, simu tiha osan-uitoan husi be ema karik. Ne'e mak nia la foti desizaun loos ne'e. Maibé la buat ida. Señór Gonçalves ne'e kalau nia ohin loron, nia hatene lei, nia hatene simu osan, nia oan la iha la buat ida. Ha'u ta'uk nia oan iha. Antes ne'e iha alegasaun rejulgamentu ne'e Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun tinan 5 ba arguidu MSDC, ne'ebé iha momentu ne'ebá kondús motorizada ho velosidade maka'as hodi xoke matebian Jiselma Maria Fátima iha zebra cross. Ministériu Públiku akuza arguidu MSDC ho krime omisídiu neglijénsia. Prosesu ne'e prezide husi juís José Gonçalves, Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Rafael Gusmão, no asistente Eustáquio Guterres, no arguidu hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Américo. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.